March kha ni 5 le ni 6 ni ciang Iran American kido kikapna tawh kisai breaking news tuamtuam genna nei suk kik ni na. Tuni ciang kido kikapna tawh kisai pen ni 35, ni 6 kim bang ong lut to cih ding hi na. Ni 35 sung sun le zan ci om lo a tawm a tam in ah kido kikapna pen nei tawntung in ah a diakin ah Israel in ah Iran gam sung ni 35 sung vilvel a tawm a tam in ah vanleng tawh aih theih tawp in ah nuai kawikawi, do kawikawi, kap kawikawi cih bang a langkhat ah Lebanon zong leilam panin ah nasia takin ah operation bawl cih bangin ah tuni ciang Iran gam kido kikapna tawh kisai a vekpi a si a tom gen to hi leng 4000 kim bang a si cih ding hi na, tua sungah Iran gam 3000 val si na, Lebanon gamah 1200 kim si cih bang le Israel lam panin ah a si limlim a genna ah 25, 30 dektak bang kisi hi ci-in ah Israel lam panin a genkhiatna nei cih bang. Tua lo America galkap bel bangzah sia bangzah liam hiam cih pen bel tu ciang bel confirm ding haksa in ah ahi zongin ah za za galkap sia a liam cihte bel Israel lam pan hi ta leh, Iran lam pan hi ta leh, American lam pan hi ta leh official takin ah genkhiat ding bel haksa sa im cih bangin ah. Tua banah nakpi taka a lunglut huai mahmah zanhal deuh tenga kipanin ah America te i vanleng lian mahmah khat ahi F-15 a hawl vanleng pilot galkap nasem khat pen Iran te in ah dongci missile lian mahmah khat tawh a vanleng a kapkhiatsakna hangin ah hih American te i vanleng hawl pa pen nai 20 le nai 4 sung, ni khat sung vilvel pen mang hi ci-in ah American lam pan hi ta leh, Iran lam pan hi ta leh genkhiatna tangkona hong neikhia in ah a diakin ah Iran te in ah America te i galvanleng khat kikapkhia hi ci-in ah kipsakna a nei a kipanin ah Iran te in ah aih theih tawpin ah tua vanleng a hawlpa pen a mat theihna dingin ah lampi namkim tawh hanciam in ah ui cih bang hi ta leh leilam panin ah galkap a lom a tangin ah tua America te i vanleng hawlpa pen a zongin ah a vekpi in ah kithawi ngeingai in ah aih theih tawpin ah ui siam cih tak kipan leilam galdo siam cih tak kipan Iran te in ah aih theih tawpa a zon hi mah leh in kamphatna tawh mukha lo bilbel ci-in ah hih dan tawh kisai pen America te in ah bel a diakin ah hih galvanleng hawl cihte in ah amau zong hih bang danin ah lamet het loh, upmawh lohpi in ah kikapkhiatna, vanleng tung panin ah kiatna cihte, galte i gam le leisung, mun le mual cihte ah kiatna bangna nei hi leng ci-in ah amau zong pen aih theih tawpa training a sin lai pek panin ah hih bang dan galte i gam sung mun le mual ah a tu ding, a kia ding cih bang dana pen a na kisin ngiat hi na, in khatna ah a tuk a, a kiat zenzen a le a melte kisel dingin ah gamdang mi dana kineih lo dingin tua a omna gam mite dana pen kineih tawm ding cih pen American galkapte khatna a kisin masakna suak in ah tua dan lian mah in ah hih America te i vanleng hawlpa zong pen thakhat thu a Iran galkapte le Iran kumpite in a mat zawh lohna dinga pen a kiatna, a tukna mun pana pen kikem, tu cianga a uniform khempeuh laih cih bang. Tu ciangin ah ama kiat bel sun lam pian ci-in ah, ahi zonga sun lam pian ahih cianga a omna a location taktak pen America kumpi hi ta leh American galkapte pen hilh pah le pen thakhat thu a pen va do henla va lut hi leh Iran te in ah zong nasia taka pen na do thei, na nuai thei cih bangin ah, ahi zonga hih vanleng hawlpa pen a pil mahmah le a tei mahmahna khat ah sun sung limlim pen a omna, a tunga pen amau hih vanleng hawl pilot nasemte in ah computer set neu khat a nei hi in ah kihona, tua pen them zong hong ngiat lo, hong vetvet lo in ah, sun hun khempeuh, khuavak hun khempeuh a vekpi-a pen bei siangsak in ah, khua ong mial tak cianga pen bangmah kimu nawn kei ei cih tak cianga tua a tunga setvan nam khat pen tunglam Yutu satellite tawh kizopna cih ding hi in ah, tua pen thakhat thu-a pen ong hong khia, ong hon khiat cianga pen tua vanleng hawlpai omna mun a GPS pen Yutu satellite tung pana pen thakhat thu-a pen kiman thei pah, kizong thei pah cih bang dan in ah American te in ah zong tua a vanleng hawlpa uh omna teng a muh a theih a tel tak cianga pen thakhat thu-a vanleng a sawma sim a dal zen khat val bang ci in ah American te in ah genna upmawhna bel 15 kim bang dan hi tuak in ah, in tua sungah pen America te vanleng a lian mahmah, gal vanleng hi ta, helicopter hi ta leh vanleng namkim pa ci liang in ah, in tu ciangin ah hih a hotkhiat theihna dingin ah a thauvui a thautang zong a khauh pen, a muanhuai pen, galvanleng cih a kipan zong a muanhuai pen, a hawlte zong pen a muan mahmah teng mah a zenzen in ah Iran te in ah pen na do na kap henla tua a mipa huh a lakna ding munah kido kikapna om leh a nang zo, a dal zo sen dinga pen America te zong pen nasia taka aih theih tawpa pen na kiging phitphet cih bang hi in ah, in hih bang dana zan kimpi pawla pen Iran te in ah a muh theih loh, a tel theih loh, a kap theih lohna dinga American te in ah a vanleng hawlpa uh pen na honkhia kik zo cih ding hi in ah, in tua a hotkhiat zawh a cih a kawm ma Iran galkapte omna mun le mual teng a vekpi a nuai a nuai a nung delh kik theih lohna ding hi ta leh, a nung kap kik theih lohna ding hi ta leh, vanleng tawh bom khawng khia a nuai a nuai cih bang in ah, in Donald Trump in ah hih a hotkhiat khit cianga bel official taka bel genkhiatna nei. Tua ma deuh taka bel a lunglut huai mahmah khat ah, Donald Trump in a tangko ma deuh taka America te thukan CIA te in ah Iran te khem bawl e maw. Iran te i a yong a lungsim ngaihsutna pen a lum a let a, a pei nop mana pen a vanleng hawlpa uh pen a khut sungah tung nai lo pen, ka mipa uh pen ka khut sungah tung ta hi, suahtakna ngah ta hi ci a bel gen. Tua tak cianga pen a tamzaw in bel um pah lele, a langkhat ah Iran te in ah a zon nawn loh nading suak ve maw. Ahi zongin Donald Trump in a bel genkhiatna nei lo cih bang. In America galkapte in ah operation, mission nasia taka a va bawl, a va lak khit tak cianga pen zaza bittak muanhuai takin lut ta hi cih a kitel tak cianga pen Donald Trump in a genkhiatna nei pan cih bangin ah, tua ciangin ah tu ciangciang Iran gam kido kikapna tawh kisai American te in ah, a diakin ah American om kei leh Israel in ah amau guak in ah tua bang dana a do thei a nuai thei lo cih dingin ah American in ah hih bang dana a do a kap laitak mah Israel in ah zong lampi namkim tawh kum tampi tak nakpi taka a do nop mahmah le kap nop mahmah Iran pen a do thei a kap thei cih bangin ah, in Israel in ah a ututna do ziahziah, kap ziahziah, nuai ziahziah cih bang America in ah do loh ding nangawn a thukhun a piak, warning a piak cih munte nangawn pen Israel te in ah va do mang, va kap mang, va nuai mang cih danin ah, in a tamzaw pen tu ciangciang bang hileh Iran te i mun thupi, mual thupi teng pen bel, gentehna banga nuclear setyung cih khawng, tua ciangin ah missile thohna cih khawng, cihnopna ah a mun a mual kotcia kotcia cih bang dana, a mun muna pen do kawikawi, kap kawikawi cih bangin ah gal lam tawh kisai, nasepna tawh kisai ahi zongin ah Donald Trump in ah ni nih sung hong kingak ding hi ci a kipan zan hala bel genkhiatna khauh taka hong nei khia suak in ah Donald Trump in ah bel in hih Iran gam kido kikapna ding tawh kisai bel nakpi taka kidona a kipat pana pen a thugen pen ni khat khit ni khat kilaih toto, kilaih toto, khatvei leh kidemna bawl ding ci zel, khatvei leh do ding kap ding ci zel, khatvei leh kihona pen lem mahmah hi, senpi mahmah hi, Iran gam makaite pen nakpi takin ah thupi hi, kician mahmah hi cih khawng a phah bawl zel. A langkhat ah do giap kap giap zel cih bangin ah, zing ciang ni nih a cih ni warning a piak tawp ni, nipi zawh ni nih ni nitak nai 6 nai 7 kim pawl a a cing ding suak in ah tua hun ciangin American te in ah koi bang dan in ah action hong la takpi diam cih pen nakpi taka a lunglut huai mahmah hi in ah, in Donald Trump in ah bel a masa nungkal pan a warning a piak hi in ah, tua bang dan mah ni nih sung nai 48 sung cia pen warning pia masa, tua pan a ni li cia khanto, ni li pan ni 10 ci to leuleu, ni 10 a cih zan ni pan a pen ni 10 a cin ni ding tawh kituak mah a, ni nih sung ci leuleu cih bangin ah i cihnopna ah warning a piak pen Iran pen nak tam mahmah in ah, tun Iran gam hong do hong kap zenzen a le nakpi takin ah nidang a a kap ngei lo uh, a do ngei lo uh, leitung thukhun tawh a kituak lo, leitung thukhun upadi tampi takin ah a khaktan a daltan cih khempeuh zong pen a vekin ah hong kinuai ding hi cia bel Donald Trump in ah tampi vei a gen khit le a tangko khit hi in ah, tom gen hi leng pen ko a sawt lo in ah leitung thukhun, leitung i a khaktan thukhun tuamtuam pen a palsat ding hi ta ung cia bel a gen khia le a tangko ci leng pen a kikhial lo ding hi in ah, tua hi in ah zing ciang ni nih ni nitak lam nai 6 nai 7 kim pawl in ah hih warning a piakna khempeuh pen hong cingto le hong valto ding suak in ah, Donald Trump in ah a genkhiatna bulpi a bel Iran te i meilakna tua pen hong kidosak hong kikapsak ding hi cia bel khauh taka genkhiatna nei cih bangin ah Iran te in ah zong a langkhat pan a thuk kik in ah, Iran te meilakna nong do nong kap ni ni uh ah ko zong Arab gam tuamtuam te meilakna, tuilakna, zinan lakna cih a kipan hong kido hong kikap ding hi cia bel khauh taka Iran te in ah genkhiatna nei cih bangin ah, tu ciangin ah Donald Trump in ah tu ciangciang pen a ni a khin tohtoh, ni li, ni nga, ni 10 cih bang khin tohtoh pen amau lam panin ah Iran te mun thupi mual thupi cihte a do a kap theihna ding hi ta leh, Iran te tuikulh neu khat ahi khat tuikulh cihte pawl lak sawm hi cihte a kipan pen thuthang thuging nak tam mahmah in ah, hih a lak theihna dingin ah ready taktak nai lo hi ding hi. Mun tuamtuam gam tuamtuam panin ah American galkap cihte a kipan thauvui thautang cihte zong pen a kaih khopkhop laitak tua hun ciangin ah tung lian ding, kituak lian ding ahih manin ah tua hanga pen a ni a khin toto hi cia a gen zong om cih bang hi in ah, in zing ciangah hong tungto ding suak in ah nakpi takin a lunglut huai mahmah suak tu ciangin ah, in Donald Trump in ah bel hih Hormuz tuipi tung teng pen nungkal bang hi leh a heh man zong hi in cin, ahih kei leh EU gam tuamtuam, NATO kipawlna gam tuamtuam cihte khong pen warning pressure piak nop man zong hi in cin, ko America tawh kisai lo hi hih Hormuz tuipi tung pen no EU gam cihte hi ta leh NATO gam cihte in ah nong dopih nop kei uh leh American tawh them zong kisai lo hi cih khong a bel genna tawnna nei cih bangin ah, ahi zongin ah tuna bel kisai le kisai lohte in ah thu khen nawn lo in ah leitung bup ah van mante hong kah lo mahmah cianga, Donald Trump mah in ah operation bawl a hong phisian ding hiam cih pen nakpi taka a lunglut huai mahmah suak. Tua ciangin ah, hih bang danin ah American te in ah Iran te i meilakna, tuilakna cihte pen hong do hong kap ni ni ah Iran in ah zong, Arab gam tuamtuam hih pen le kuih gamte ci-in ah Arab gam tuamtuamte zinan lakna setzung tuamtuamte pen hong nuaisak hong kapsak hen la hi leh Hormuz tuipi tung teng pen Iran te in ah hong hong kik phial zongin ah, oltak baihtakin ah zinan cihte pen pai thei tuan lo ding, a zinan om sunsun teng pen kinuai zan mang ding hi mawk ahih cianga tua ahih manin ah, in hih tawh kisai pen nakpi takin ah lauhuai mahmah ding hi ci-in ah genkhiatna nei cih bang. Tua ciangin ah Donald Trump in ah hih Iran te meilakna, tuilakna cihte, khat tuikulh cihte pen hong do a kap ni-a pen Iran in ah zong hih Hormuz tuipi tung teng pen maikhia in ah zaza kikhaktan ding hi, bom kiphum ding hi cia bel genkhiatna nei cih bangin ah, mai a khiat a le zong pen bang tembaw bang tembaw cih limlim pen hih Hormuz tuipi tungah pen pai thei ngiat lo ding ahih manin ah hih zong nakpi takin ah lauhuai mahmah hi ci-in ah, leitungah pilna nei tampi takin ah Iran lam pan hi ta leh America lam pan hi ta leh a nih tuakin ah, a hih theih tawpin ah a lungsim ngaihsutnate uh pen a ki-control ding pen a a nih tuak in ah hanthotna nei cih bangin ah, tua ciangin ah nungkal sung teng ah Pakistan gam makai in ah America le Iran gam kikupna, thusunna, kidepna nei ding hi cih tawh kisai pen thuging tuamtuam om hi mah leh, ahi zongin ah tu ciangciang hih thu kikupna tua bang teng kinei hi cihte a kipan bang mahmah genluat ding om lo, a kikum takpi maw, kikum takpi lo cih bel tuni ciang zong genluatna om lo cih bangin ah cihnopna ah Donald Trump in ah bel khatvei le Iran gam makaite pen thupi mahmah hi, a sawt lo in ah kihona pen senpi baih ding hi ci-in ah gen cih bang, ciang a zanhal deuh teng bang hi leh bang dan a genna nei lai hiam cih leh, Iran gam makaite pen nakpi takin ah thupi mahmah hi, a lungsim a ngaihsutna uh pen hoih mahmah hi ci a pen phah bawl in ah, a langkhat a nainganyi siamte in ah Donald Trump in ah hih bang dan a a phah bawl pen a kua hi peuhmah ding hiam? Tu laitak a Iran gam bup makaipipa, tua Khamenei tapa bang hi leh pen, ama thu a la a telte in ah a genna ah, a pa Khamenei sang bangin a lungsim a ngaihsutna pen a khauh pai zaw le a thuk lut zaw hi, a lungsim pen, a lungtang pen a lian mahmah nam khat ahih manin ah, a pa phu, a ziata phu pen nakpi takin ah la nuam mahmah ding hi. Donald Trump i thugen bel uphuai lo hi. Iran gam makaite pen nakpi takin ah thupi hi, thunuam hi a cih pen a kua hi peuhmah ding hiam cih khawng a zong question tuamtuam, dotna tuamtuam om cih bang. Tua ciangin ah Israel te gam makaipipa Benjamin in ah zong bang teng genna nei hiam cih leh, nidang Iran gam tawh kido kikap ma ciangciang bang hi leh, Israel adingin a lauhuai pen ahih kei leh Israel gam hong lauthawngsak den, Israel gam adingin ah ka gal lian pen uh Iran gam ahih manin ah, tua pen lauhuai mahmah hi cih khawng a, Iran te missile tuamtuamte khawng tua bang tua bang dan hi, lauhuai hi ci a pen a gen tawntung hi in ah, ahi zongin ah tu in ah Israel te gam makaipa in ah bang thu le bang la hong gen hiam cih leh, Iran gam pen a lang sangin a tamzaw thamtham pen a vekpi in ah kinuai zan mang khin ta hi. Tua ahih manin ah Israel adingin ah lauhuai nawn lo hi. Tu laitak dinmun ciang hi leh Iran gam bup i a diakin ah hih Iran galkapte i galvan lam tawh kisai thauvui thautang kholna cihte pen a vekpi phial in ah kinuai zansak in ah, a sumin a tuat ding leng American dollar billion, trillion khat val bang pen kinuai zansak hi ci-in ah hih Benjamin in ah khauh takin ah genkhiatna nei cih bang. Tua ciangin ah a langkhat ah Sen le Russia in ah hih Iran gam kido kikapna tawh kisai pen nakpi taka pen a metlawh mahmah cih ding hi in ah, bang hang a metlawh hiam cih leh a langkhat ah Russia in ah a metlawhna a hang themkhat en suk pak ni in ah, Russia pen America in ah sanction ci-in ah nasia taka dan a piak hi in ah, Russia pen hih bang dan a phelna nei kei leh lah leitung bup ah tua sanga pen datsi man, diesel man cihte, van mante pen kah zaw ding hi mawk ahih cianga, nakpi taka van man kah vevate pen a kiam zaw deuh na ding cih ngaihsutna le ngimna tawh Russia pen datsi, diesel, gas cihte zuakkhuan a khaktan pen tawmvei sung limit ciangtan tawh America in ah tawmvei sung hong hong suak in ah, hih hanga pen Russia in ah nakpi taka pen a hamphat lawh mahmah le a hauh lawh gawp ding cih ding hi in ah, hih hangin ah bel zuk dingin ah nakpi taka thuak mahmah ding cih bang, tua hanga zong pen i zu gam tuamtuamte in ah Donald Trump tungah nakpi taka heh thangpai khasia cih ding hi in ah, hih Hormuz tuipi tung teng honna ding tawh kisai a zotzot zong tu ciang pen ngah zo lo cih bang, a langkhat ah Sen a in hi lehang pen, Sen pen Iran te in ah a kisap uh galvan tuamtuam, zu duh satellite i lam cihte kipan, sum cihte kipan pen Sente in ah a deih bangbang na pia hi mawk ahih cianga, Sen lo peuhmah in ah la Iran gam pan ah a lei ding pen tam lo ahih cianga cih teng tawh, Sen in ah olno tak baih taka pen hih Iran gam pan ah pen datsi, diesel, gas a ngah banah tu tunga hih American te galvan tuamtuam bang dana American te in ah galdo galsimna zang, a mailamah American te galvan namte in ah bangte hi ding hiam cihte kipan pen amau khut zep hithiatsa pen Sente pen tang kei lua pen a na en ngiat. America te i galvante pen amau a na test hi siat hi na. American te galvante na aw hi bang dan ei ve maw ci pen amau pen lai ah ciamteh na khat khit khat a pen video et banga a na en cih ding hi na. En nakpi taka pen Sente na tutunga kido kikapna pen pilna langa hauhna langa cih bang hi na. Mailamah American te na galvan bang namte thoh ding America tawh kido le hang amau koi bang dana hong do hong kap ding cih pen Sente na nakpi taka experience pen na la hithiat cih bang hi na. In nakpi takin a Sen le Russia pen a met lawh dikdek ci leng pen a kikhial lo ding hong suak hi. Tu ciangin a zan hal deuh teng mah in a i zu gam tuamtuam hi ta leh leitungah gam lian gam that gam 30 le gam 5 in a hih Hormuz tuipi tung teng hon theihna ding tawh kisai thukimna kipawlkhawm in a action kila khawm ding hi na, kisem khawm ding hi cih thukimna bel gam 30 le gam 5 i zu gamah thukimna saithuhna na nei khia uh in a, ahi zongin a tua a thukimna lai sungah a tawpna lamah matchet bang na pia hiam cih leh in hih thu kikumna sungah bel galvan lam tawh kisai action lakpih ding pen thukimna om lo hi. Ahi zongin a a kisam dang tuamtuamah huhna panpihna kipia ding hi ci-in a genkhiatna nen cihnopna bel sum le pai lamah bel huh ding cih thei hi na. A diakin a hih i zu gam sung bangah gam lian gam that a kiciamteh Germany piantik Italy hih gam lian thum bangin a Hormuz tuipi tungah gal lam tawh kisai action lak loh ding pen amau pen nakpi taka hanthawn le a na langpang cih ding hi na. In Donald Trump in a bel nai ciu le NATO kipawlna khawng in a nong huh nong panpih nop kei uh leh pai khia ding hi ung cih khawng a bel na tawnbawl cih bang dan khat vei le hanthawn zel cih bang dan na lungsim na dahna launa lungsim khempeuh pen hemkhia un la ko tawh kipawlkhawm in a do ding hi a, hih bang dan mi kidote pen lau ding hi peuhmah lo hi cih khawng a pen i zu gam tuamtuamte khawng pen hanthawn zel cih bang hi na. Ahi zongin a tu ciangciang bel kua mahmah in a Donald Trump i gen banga bel a sem lo cih ding hong suak. Tu ciangin a America gam sung khawng a en pak hi leng pen Donald Trump in a tu tung hih Iran gam hong do hong kap a kipan in a Donald Trump a kisupport zia a kipanpih zia pen nakpi taka kiam mahmah cih ding hi na. Hih Iran gam kido kikap ma ciangciang bang hi leh Donald Trump America gam sungah a kideihna pen 76% hi ci-in a genkhiatna kinei na. Ahi zongin a kha khat val sung zan ni ciang bang hi leh 62% in a kiamsuk hi ci-in a bel genkhiatna kinei cih bang hi na. Tu ciangin a Donald Trump in a bel tu ciangciang pen kumpi a sep zawh pen kum khat val deuh sungah a mi muan mahmah khat khit khat a bel damdam a bel hong phiuh toto cih ding hi na. Nungkum sung bang hi leh pen Elon Musk phiuh cih bang, nungkal sung deuh tengin a numei khat phiuh cih bang, tu ciangin a zan ni bang hi leh sik ni mipil mahmah khat phiuh cih bang, tu ciangin a zan hal deuh teng mah hi na, galkap mang lian mahmah bu choh cin in a in general kum tampi a sem khin a kum zong a tam khin khe mahmah tua pa pen hemkhia cih bangin a taktak a hih tawh kisai bel mi tampi takin a gensiatna nei na in i telpak dingin a tulaitak a America gambup a dingin a galkap lamah a lian penpen pa pen Pete Hegseth ci-in a, in amah pen bu choh hi nai lo in a, ama za taktak pen bu mu sen bek hi na, cihnopna a galkap, bu mu cih cianga pen bel galkap lut zawh pen sawt lo nai lo, a pil a siam a hat man tawh tomvei no sunga pen kahto pak cih ding hi na, bu choh taktak cianga pen a kum 20 a tawm pen bangmah galkap sungah hun i piak cianga pen a kingah pan hi na, i cihnopna hi. Pete Hegseth pen a tamzaw i ngaihsutna le muhna banga pen kifit lo hi cih khawnga bang kigen cih bang in hih tawh a kitaihsai cinin a kituak in a bang tawh behlap nuam kem cih leh Pete Hegseth pen tua galkap mangpipa pen, galkap mangpi hong sep ma deuh taka pen thudotna kinei na, Asia gam teng na thei hiam ci a pen dotna a gen a le dotna a nei a le in Japan cih khong, Korea cih khong pen gen gawp mang cih bang hi inah, Japan cihte, Korea cihte pen ei ASEAN kipawlna sungah pha lo cih bang hi inah, in cihnopna ah hih bang dana qualify lo ci ding maw? In Asia lam zong American te galphual nak tam mahmah cianga hih munte a nasem ding khat inah hih bang dan dotna khuaisin a dawn theih loh cih bang dana tampi takinah a na hui phan a na gen se ngei cih bang inah tutung zong pen hih Pete Hegseth ci inah a hemkhia bil. In Pete Hegseth cih pen bumu khat inah ama sang a lianzaw thamtham bu choh a kum 20 a kum 30 na a sem khinsa pen a hepkhiat ziau pen bel khialhna a om thei tam maw cih khong zong dotna khuaisin tuamtuam om cih ding hi inah, ahi zong inah amau sung thu taktak bel zaza tel lian lo cih ding hi inah, in mailamah kido kikapna tawh kisai pen koi bang danin a hong paito ding hiam cih pen nakpi takinah a lunglut huai mahmah cih ding hong suak hi. Tua ciangin ah nakpi taka a lunglut huai mahmah khat inah a diakinah America gam sungah bang teng na om hiam cih leh hih bang dana American gam ahih kei leh America kumpi inah na lianpipi a sep ding cianga pen sumbawl mihau tuamtuam lawngkasa a sem tuamtuamte pen amau pen khat le khat kimawlna lawngkasa pen na nei mawk uh inah tua lawngkasa in bang hiam cih leh tutung bang hi leh gentehna bang a beisa hun bang tawh a ciamteh leh a genteh pak hi leng pen America inah Venezuela pen do ding kap ding cih khawnga pen bel thang hiauhiau ahi zonga kuaman um ngiat lo. Donald Trump i thugen pen a tamzaw in um khol lo in tua teng leh nai khat nai nih khawng in a sap tak cianga America in a do ma deuh taka pen do ding a ci le do lo ding a ci pen mi pen a million a million a pen a tana sim pen sum a kitak ngiatngiat ahih cianga ei a gam khangto lo nai lo ten bel zong kithei ngei lo zong za zong kiza ngei lo ci ni inah tua bang dan gam khangto khinsate pen tua bang dan mihau tampi tak pen lawngkasa hihna pen na om den cih bang hi inah i cihnopna ah Venezuela kumpipa bang pen a kimat ma deuh taka hih American kumpite i thusim tawh kisai a sung thu a theite inah sum pen a million a sim bang pen sum pen na tah ziahziah tua cianga pen kido kiman takpi inah tua pana pen mi tampi takin a hauh lawh cih bang in hih tawh kisai bel nai nga ni siamte inah in a nai khat a nai nih in a sap cianga hih bang dana sum a million a sim pen a kitah hi mawk inah in cihnopna America kumpite i sung thu taktak a thusim taktak pen a thei om hi ding hi, a kigen khisim hi ding hi cia bel gen khitna ni inah hih bang dana America te i thusim sung thute pen a pualamah a genkhiat hi a, mi mal tuamtuam a dingin a hamphatna danin a zat peuhmah le bel mailam America kumpi security lam tawh kisai lungchung i lam tawh kisai pen safety het lo ding hi, muanhuai het lo ding hi, bit het lo ding hi cia bel a genkhia le a mu zong om cih bang inah nakpi taka tutung kido kikapna tawh kisai pen pawlkhat inah a na hauh lo om, pawlkhat inah a na sup lo om cih bang inah nakpi takin a lunglut huai mahmah suak. Tua ciangin ah tutung Iran le American kido kikapna tawh kisai pen tom gen hi leng pen a tamzaw in ah bel gal gal kici in ahi zongin ah mission cih ciang bekin a mang lai in ah a zang le a sam a lo hi leng pen mission cih dan bek a a kilo a kisam ding hi in ah mission i cih tak ciang a pen leilam pan a operation bawl nget lo tua bang dan a vanleng bekbek tawh leng in ah ei do nopna mun va do va kap cih khawng tua ciangin ah mission cih ciangin ah bang om lai hiam cih leh, i galte i khut sunga om ahih kei leh, i lawm i gualte pen galte in hong matsak a leh tua pen va honkhia va lakhia galte khut sung pan ahih kei leh mi gam mi leitang sungah nai tua zah sung action va la pak cihte pen mission kici in ah leilam pan a operation i bawl loh limlim pen mission kici in ah ahi zongin ah Donald Trump in ah tun kam bek hi nawn lo, tawn bek hong hi nawn lo ding in ah galkap zong pen a munmun a phualphual pan a namkim a pen a lut ding a do ding a kap ding bang dan a pen hun tuma kal nih kal thum lai pek pan a Iran gam kido kikap cil pek pan a pen aman nakpi takin a kigin phitphet in ah tua khempeuh pen tun damdam a pen hong kihei to ding suak in ah Donald Trump in ah bangteng genna nei lai hiam cih leh a sawt lo kal nih kal thum in ah nasia takin ah Iran gam kinuaizan mang ding hi. Kal nih kal thum sungin ah Iran gam gualzawhna kingah ding hi. Iran gam kido kikapna tawh kisai pen khawlbawl ta ding hi hang, ci-a bel genkhiatna nei cih bangin ah cihnopna leilam operation khat teitei hong zat a, khat tuikulhte hong lak a, ahih kei leh Iran gam sung mun khat peuhpeuh hong do hong lak a, leilam pana hong lut limlim, hong lut ninia bel gal cih pen min kivawhna hual taktak pen hong piang ding sukin, ahi zongin ah tu ciangciang bel mission ci leng pen bel lawhdan sapdan a tomkim pen cih thei hong sukin ah, Mangte i sapdan ka cihna hi in ah, en bel a piancil pek pana America le Iran gal kido kikapna ci-a bel i sap ziau hi in ah, in hih tawh kisai bel bahuh tuhtah cih bang dana kong hopsut nop pak hi in ah, gentehna banga Venezuela te kumpipa a matna cih khong, Ben Laden a thahna cihte khong pen tuate pen mission kici ziau hi in ah, va do pak, va kap pak, va la pak, va that pak cih kilehkik pak, a nai pen limit tawh, kantat tawh action va la pak, tuate pen mission kici. Tu cianga war cih pen a kha a sim zong sawt thei, a kum a sim zong sawt thei. American te in ah gal a do a sim limlim nak le a kum 10 a sim bel a sawt tawntung, a kai tawntung cih bangin ah leilam ground operation a bawl den cianga, tua cianga hih Iran gam kido kikapna tawh kisai pen nakpi taka a lunglut huai mahmah cih ding hong suak. Tua hi in ah, a langkhat ah America le Israel in ah bel Iran gam pen kizo mahmah ta hi. Tua teng pen kinuaizan khin ta hi, ci-a bel a gengen hanga lah Iran lam pana missile a kimu ngei lo cihte pen zang kiaukiau, tun bangin American te galvanleng cihte khong, dasi puakna cihte khong, F-35 cihte khong pen a hun hun a ni nia pen kap toto, kap toto cih bangin ah, in tu ciangciang bel America le Israel te dona kapna tawh kisai bel a thuak in ah Iran te hi in ah, Iran te in ah a do kikna, a kap kikna a thuak pen Middle East kuam le leitung bup hi in ah, khatna Middle East kuam te in ah, mun le mual, hotel kici khempeuh, mipi omna khempeuh kikhak tan lawh, thuak lawh, mi a si a liam zong om kiaukiau, a tawm a tam a cih bang. A langkhat ah leitung bup ah dasi, diesel, xenon gas cihte pen bel khang ziahziah cih bang. Tu ciangin ah hih Hormuz tuipi tung teng pen tu laitak pen hon theih nadinga pen lampi namkim tawh kihanciam in ah, ahi zongah a langkhat ah leitung bup a kabah kong tuai zilan ciangpi 50% pen San tuipi tung pana a pai hi in ah, tua zong pen Houthi migilote in ah khak ding cih khonga pen hanciam, warning piapia cih bangin ah, Houthi te pen a beisa kum nih val lai-a pen America le Israel te in ah nasia taka a do a kap a nuai hi in ah, Houthi te in ah a beisa kum nih sung banga pen hih San tuipi tunga pen tembaw 100 val bang a na do le a na kap zan hi in ah, in tua sung pana a sia a si zong om cih bangin ah, in ahi zongin ah hih Houthi te ta le Iran te ta le Hormuz le San tuipi tung teng hong control ni nia bel Iran te in ah Middle East kuam khempeuh bel a control mang ding cih bangin ah nakpi takin ah a lunglut huai mahmah kido kikapna hong suak in ah, tu ciangciang bel American zo ei, Iran in ah zo ei cih bel gen theih ding, gen hun ding om nai lo cih ding hi in ah, mailam ah koi bang danin ah hong kido hong kikap ding hiam, bang ni biua zang ding hiam cih bel nakpi takin a lunglut huai mahmah suak. In tuni i news genna tawh kisai zah tawh khawlbawl in ah, mailam ah news tuamtuam, thudang tuamtuamte tawh kimu to zel ni lawmte. Video a tawp dong nuaisak lungdam.